Sianginn kai tikah degree hmuhnak pakhat lawng si loin a lenglei ka chuah tikah zeidah ka tuah khawh lai, ka thiam hnga maw timi a zuam a si. Zapi Hakha nih nan kut kan in tlaih hna. Tutan hi NLD, Hakha NLD in Pyituh Palai aa cuh dingmi Pu Ṭial Ling he tonruahnak kan rak ngei lai. I tutan hi pa caan na kan pek khawh caah lunglawmhnak tampi kan ngei. Ka lawm ve. Tutan hi a kan ngaitu, a kan zohtu siseh, a kan ngaitu zong nih siseh, nangmah zong na kan ruah thiam dingmi ka van duh ngaimi cu na chuahkehnak na konglam tawi kha hnu deuh kan chiah lai i palai palai na cuhnak cuhna timhnak he pehtlai khan hmaisa deuh ah van kal usih law ti. Hmaisa bik ah palai cuhna timhnak hi nangmah lungtho tein maw si siloah mi nih ah nai cuh awk si na caan si cang ti bantuk in fialtu hna an um maw? Nangmah lungtho tein naa timhmi si ko. Si. Palai kaa cuhnak hi a tawifiannak chim ahcun keimah lungthawh tein a si. I cozah rian ah caan saupi ka ṭuan tikah cozah rian in pension ka lak hnu ah private zong ah ka ṭuan. Cun ka rian kaa dinh hnu in ka lung chungah a chuakmi cu ram le miphun caah rianṭuan duhnak lungthin ka neih caah Atu ah hin Hakha rat in Palai ah Hluttaw Kuzale ah cuh ding in ka ratnak hi a si. Hi a tawinak in kan chim si ahcun cozah rian ka ṭuan chung zong ah hin miphun caah hin saduhthahnak teltumnak hi tuah ka rak duh. Asinain Vunṭhan cozah rianṭuan kan si bantukin nainganzi party lei ah kal khawh kan si lo i cucu miphun khatalei chim amyota nainganzi kan ti hnga maw tuah hi ka lungchung te a rak um caah biaknak lei tu in kan miphun caah hin kan Khrihfabu caah hin zeitindah ka tuah khawh lai timi hi ka rak i zuam tawnmi a si. Cucaah cun ka chim ṭhan si ahcun atu i palai cu ka ratnak hi keimah lungtho tein ka ratnak cu a si. Asinain khattelei ka chim ahcun hawikom le chungkhar zong nih tha an ka pek ve. Khakha cu phundang a si hnga. A si ah tahchunhnak ah party tampi lakah NLD palai theng in cuhna timhnak a ruang tete um lai cu chim khawh a si ma? Si ko, ka chim ko lai. A hmaan. NLD party in thimnak ah luh kaa tim. Zeicahdah kan ti si ahcun atu ah Kawlram pumpi tlangcung tlangtang nih kan duhmi cu federal democracy ram phanh kan duh. Cucu democracy ram phanhpi ding ah hin zei party nih dah a hruai khawh bik lai, zei party cozah a chuah ah dah a hruai khawh bik lai ti ka zoh tikah NLD hi ka zumh bik. Le party vialte nih democracy ram phanh hi an duh na timh cio ding ka hmuh. Asinain hruaitu taktak kan zoh tikah Daw Aung San Suu Kyi cu ka zumh bak. Cun ziah cun a pa Aung San zong hi tlangcungmi caah 1947 i a khuaruah le a chimmi kan zoh tikah tlangcungmi caah hin zawnruahnak lungthin a nei bak tiin ka hmuh. Cucaah cun Daw Aung San Suu Kyi zong nih a pa kan neih hi a zulh lai i kan ram hi democracy ram phanhter ding ah luhlinh bakin a ṭuan lai timi ka zumh caah cucu NLD an kaa thim ding ah ka luhnak cu a si. Si ah tahchunhnak dam tein Pathian nih palai tlamtling tein hmu kho law pakhatnak zeidah na tuah bik na tuah hmasa bik hnga? Si atu zong cu khatalei vun chim ahcun myone nih palai caah propose an kan tuah lawng si rih i center party lei in thimnak nawl an ka pek i mipi nih kuzale ca an ka thim a si ahcun a pakhatnak bik ah tuah ka duhmi cu keimah i ka constituency ka mesandah ne mipi hna i an herhmi hi theih khawh kaa zuam lai. Cun NLD party si bantukin Hakha Myone NLD EC hna he rianṭuanṭi in kum thong nih kum 20 in kum thong nih kum 20 le kum nga karlak ah zeidah kan ṭuan ah a herh bik salai timi hi hmunkhat ah ruahṭi in ruahnak chuah ruahnak hmuh cun kan mipi ca a herh taktakmi timi hi hmuh khawh hi keimah lawng in ka si khawh lai lo caah kan party EC upa hna le cun khuanu khuapa hna le khuatelei upa hna he hmunkhat te ah biaruah tonnak hi um kho selaw tiah ka saduhthah mi cu a si. Atu. Tu na van chimmi ah khan a van i tel pahmi cu pakhat ah i atu hi Hluttaw palai kan neihmi hna cheukhat nih mithlatu nih mipetu nih hin kanmah le kan palai hmanh khi a kan thei hna lo, kan hngal hna lo a timi hna an um. Cun cheukhat nih an hngalh ko nain kanmah Hluttaw palai hi kan tong kho bal hna lo ti bantuk a um tikah hin a taktak ti ahcun kanmah minung methlatu kan palai an si bantuk kan ton hna kan ton khawh hna awk a si tin kan ruah cheukhat nih cun le hihi te nang nih palai hong tling law dah mizapi he pehtlaihnak na tuah khawh ning lam na timhtuahmi na saduhthah hna um maw? Se kalom. Hi kong he pehtlai hin ma cheukhat sinin cu bia cu kan theih. Asana a si taktak si taktak lo cu nihin ni ah keimah pumpak hmuhnak in a si hrimhrim a si lo ti hi chim ka duh lo. A va si a si ahcun cucu a poi ngaimi thil si hnga. Cucaah cun mipi nih an kan thim i ramca hruai dingah anmah aiawh in an kan thimmi ka si bantukin mipi he tonnak cu tuah hrimhrim a herh tiah ka hmuh. Le tun van chim bantuk zeitin dah kan tuah lai ti a si ahcun nabia palai pakhat dirhmun ah ka dir a si ahcun Hluttaw meeting a dih hin kan party EC pawl he tonnak regular basics in tuah kaa tim. Cu pinah kanmah kan mel sandah nih a simi upa hruaitu hna he hmunkhat ah ton in kan herhmi zeidah si, zeidah kan nan tuahpiak khawh hna lai, zeidah nan duhmi si ti theih khawh hi kaa zuam lai tiin cucu mipi sinah chimphuan ka duh. Cucun tuah khawhnak dingah a sullam cu kanmah palai pawl le hika Hakha i ummi mipi siah party pawl a siah communication lack of communication um lo dingah tuan zong ka chim pah theo. Ka duhnak ahcun license officer timi settoyi ARC man hi um kho selaw mah nih khin pehtlaihnak kan tuah selaw meeting kan kai chung ah mipi an herhnak kanmah zong mipi sin chim kan duhmi kha settoyi ARC license officer chim selaw pakhat. Cun pahnihnak ah amna bia ah meeting kan kai i kan kai hnu in kha zeitik ah kan ra lai, mipi zeitin na nauh hna lai, upa deuh tin na auh hna lai timi kha amah nih khan organize kan tuah piak so cucu mipi he kan mipi he tonnak ah hin lungthin theihnak ah hin khi effective a si lai ti ka hmuh caah cu zong cu va sa kho selaw license officer tan kun pakhat chiah hman hi NLD EC nih kan tuah piak kho na selaw kei cu ka duh ngai mi si hnga. Ṭha tuk. Si. Palai hei tling law tahchunhnak ah atu hi Myanmar ram ramkulh le ramṭhen lakah Chin ramkulh hi ziknawh ei hmuarnak a sang bik kan si ti kha an chim lengmang. Capo biatak lam in an ti tawnmi cu tender 1G ti bantuk khi company 1G ti bantuk khin capo khin an chim i hei chim duhmi cu ziknawh ei hmuar hi a tam tuk ti cu si. Asinain nihin ni tiang ah mithmuh kuttong hohmanh nih theih khawh si lo i hihi te tahchunhnak ah palai hong tling law nang te ziknawh ei hmuar hi tluk in dah doh naa timh i zeiti phun zei lam in dah na doh lai ti kha chim awk ṭha maw? Keimah ka hmuh tawk ka rak chim lai. Le hika Hakha khua saupi ṭhu dirmi ka si lo caah atu i na vun chimmi bia hi pakhat pahnih sin cun ka thei pah ṭheo. Asinain a si si lo timi cu nihin ah ka chim kho bak lo. Kei cu ka hmu lo. Hi cu caah cun asinain Kawlram pumpi in cun Kawlram bantuk thanchonak a thokka democracy piang le a sakami ram han ziknawh cu a tam cu ramdang zong a um ko ti cu kan hmuh. Le cucaah cun ziknawh a um pek um lo pek ah a um lo ding kha kan duhmi a si caah zeitin dah tuah selaw a ṭha hnga tiah ziknawh hlah u ti i minung kaa phih khawh kha a har lai. Cun ziknawh ei hlah tiin chim awk a har lai. Cu naksa cun indirect method in approach tuah selaw a ṭha hnga maw ti ka ruahmi cu tiin si. Laitlang ah rian pakhat project pakhat um tikah project kha a quality um dingin a tuakmi nih na bia lam sia cun lam lei vei pawl nih design ah pawl an tuah inn sia cun inn lei design architect pawl nih an suai i tihin effect dik dik lai hi thil kan hman ah effect dik lai tiin cucu cucu zat kan hman lai mirang vawlei zat kan hman lai thase zei thase ti bantuk kha spec um dih. Cucaah cun amana bia chim selaw inn pakhat kan sak inn pakhat nganpi kan sak tikah spec um dih. Spec ah khan tender o tikah tender bid awmi nih khan ka sak lai ti tikah mah spec ning te khan a sak khawh ding kha biapi tuk. Cu spec ning tein a sak khawh ahcun zeizat a va ei zong zeizat lak a va pe zongah a poi ah ka chia lo. Asinain spec ning in sak ding ah khan control hau. Cucu quality control a zi a tui thingting ṭhan ah hi fekfuan tein um ding kha ka duh. Le keimah hi si chuahnak ah private ah kum ruk cozah kum kua ka ṭuan tikah quality control timi a biapi tuk in kan chiah. Le quality control nih atu cun budget chung zong ka theihmi ah quality control caah hin budget allotment zong hi um ti ka theih. Cun quality control zong kha cozah ma private mi man si kha cu ka fiang lo an um ti zong ka theih. Le quality control nih hin mla inn pakhat an sakmi hi quality ṭha tein zarkhat voikhat a check si ahcun mla bia thiar dei te hman blood measure hman timi a check a si ahcun inn satu pa nih khakha a zulh ve ding kha si. Cu si ahcun inn kha kan duh ning tein kan sak khawh cun a fek i cucu cu hnu a hleimi phaisa cu amla bia contract hmumi pa nih amah lak loin a mi dang zong a va ṭhet hna a poi lo amah nawl si tin ka hmuh. Cucaah cun ka nawl ṭhan a si ahcun quality control hi fekfuan tein nei a selaw hihi atu i kan chimmi eihmuarnak te hna waste mu lelut mu hi a tlawm lai tiin kei cu ka zumh. Le a poinak pakhat cu quality control kha aho nih dah control ṭhan lai? Pakhat cu quality control le tender mumi kan lakah give and take mu pe zu to khawh si. Cucaah cun kha zawn kha zeitin dah control lai ti cun nabia state chung zapi nih hluttaw nih an control ve hau quality control kha. A sullam cu an check tikah hika hin thil ṭhalo um ti hika hin a zitui um lo ti si cun company kha tala seh quality control kha taza cuai hmasa seh. Cu tikah cun quality control nih khan a tangam ti lo. I quality control hi amah i a check mi report kha thlakhat voikhat hluttaw cungah kai seh. A si ahcun kai cu matakhan an tuah khawh si ahcun hihi atu kan chimmi a ngai te ahcun ei hmuarnak te um timi hi sak ding i quality kha an ṭhumh caah si mu. Mai a hleimi phaisa kha an hlei hman hnga. Liam company si tak an i miak ve lai. An i miak ve lai nain khak kha zawn ah khan anmah nih miak miak ko hna selaw a spec ning ten an sak a si ahcun atu i kan chimmi ei hmuarnak te khi leluan hmuh kan ti lai mu waste kha a tlawm lai ting te cu ka zumhmi si. Chim duhmi cu quality control um ahcun mipi lei zong nih zik kan nawng ngam hna la lo le anmah zong nih an ei ve la lo le quality control nih khan a tlaih khawh dih hna hnga tinak. Ziknawhnak lei kha tlai lai lo. A sak mana inn pakhat an sak cun inn an sakmi kha specification ning tein a sak ding ah khan quality control nih a tlaih ve lai. I specification timi tamhat mu a ji tui tamhat ning tein a sak ko ahcun a miak mi ma va miak ve ko sa in satu nih a poi lo. Cun quality control kha a zin chi tuk. Sanai kha ka zawn ten quality control nih anmah he inn satu he a pe duan tu si cun problem soi. Ma kha hluat nih pine hluat nih pine si cun patak tein khi anmah kha control tuah ṭhan ve hna timi khi ka chim duhnak a si. Si ahcun atu palai hong tling law i saduhthah tampi na ngei lai ti ka zumh i hihi ka ṭuan chuah lai cu bantuk cun ka siter lai ti bantukin saduhthah tampi na ngei lai ka kha tlangpi pawl deuh hrawng tal in chim awk ṭha maw? Eh, si ahcun saduhthahnak ti tikah hin Hluttaw ah cuh kan i timh hnu cun ahopaoh hi saduhthahnak kan ngei cio. Le kan saduhthahmi zong hi aa khat kho, aa khat lo kho. I a biapi deuh in ka chim a si ahcun atu kei cuh ka duhnak hi Pyidawngsu Hluttaw a si. Pyidawngsu Hluttaw ah zeicahdah cuh kaa tim kan ti a si ahcun amnabia NLD party Hluttaw chungah hin tlangcungmi tel in um a si lo. Anmah chung i an ceihmi vialte ah khan tlangcungmi kha an kan nganh khawh. Tlangcungmi kan herhnak kha an kan nganh khawh. Cucaah cun NLD party in tlangcungmi hi Pyidaungsu Hluttaw hrim ah kan i tel ve hau. Cu tikah kanmah tlangcungmi right he pehtlai in pakhat khat hihi cu tiah namnehnak cun philhnak te hna um si ahcun kan chim ding kha kan ṭavuan pakhatnak si. Cun pahnihnak ah a biapi deuh cu tuan deuh kan chim bantuk khan democracy federal ram kal ding ah kan duhmi a si bantuk in Hluttaw chung hin hi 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 oh sorry cucu democracy federal kalnak ding ah donkhantu bik cu kum thong nih kum riat constitution a si ti cu ahopaoh nih ngakchia upa an theih si. Khakha remnak kha a biapi bik si caah hi remnak zong ah hin keimah ka si khawh tawk keimah ka si khawhmi ka chim khawhnak frame chungin keimah ka chim khawhmi ka thazaang chungin chimphuan hi ka duh ve. Cu cun kan chim tikah tuan deuh ka chim bantuk khan tlangcungmi kan duhnak zong kha mah khan ven pehtonh chin ka duh. Pahnihnak. Cun Pyidaungsu Hluttaw pa um ai tiah Pyine Hluttaw he zong hin kei ka duhnak ahcun cheihset tuah kho seh ti ka duh. Cucu Hluttaw simin sikan ah zeitin um cu ka thei lo. Asinain keimah kha Hakha in palai va si ning law cucaah cun Hakha ka si tikah Chin Pyine kusa zong ka piah. Cucaah cun Chin Pyine Hluttaw he han zong hin khi kai Pyidaungsu kaimi zong khi contact a tuah ko seh law zeitindah rian kan ṭuan lai tiah chimrel khawhnak a sullam cu hmunkhat ah rianṭuanṭi khawhnak a theihthiamnak um selaw cucu thil ṭha chuak lai tin ka hmuh. Cucaah cun ka chim ṭhan a si ahcun hika hin palai ka si sual a si ahcun kan ram chungah a herh bikmi atu lio i constitution remh hi biatak tein keimah ka dirhmun in kaa zuam ve lai timi kha chim ka duh. Cun pahnihnak ah cucun kan cutin remh tikah tlangcungmi kanmah kan right kha kaltak lo dingin an kan kaltak sual lai timi kha fakpi in cuanh ve in khika Pyidaungsu Hluttaw i NLD party chungah khan keimah zong kha involve tuah in chimrel kha ka duh. Cun a dang tu kha cu kan khua kan ram ca i ti kong mei kong inn kong timi tu kha cu ahopaoh nih tuah tawnmi si caah khan khakha cu kanmah mesanda nih an herhmi cu a chung in tuah piak cu kan i zuam ve lai. Ṭha tuk. Cun biadang deuh a van lo nain nang hi cozah a sawm thum thum ti ma si factory sehzung te mah a ṭuan bal ti zong kan theih cun private zong um kua ṭuan bal ti kan theih i khakha atu na van palai hna hong tling law zeitluk dah tam va ṭhahnem te hnga compare phun in ti cozah le private aa dannak zong kha tlawmpal kan hrilhfiah kho lo. Cucu ka lawm chim ka duh ngaimi si. I cozah in 30 le kum thum ka ṭuan, private ah kum ruk ka ṭuan. 30 kum thum chungah hin factory ah kum kua ka ṭuan. I cozah factory ah kum kua. Ka din in pension ka lak hnu in private factory ah kum ruk a dihlak kum 15 ka ṭuan. Hika chungah hin cozah sin ka ṭuanmi le private ka ṭuanmi hi thleidannak tete ka hmuh. Le pakhatnak ah chim ka duhmi cu a tampi um ko ee thleidannak cu. Nain pakhat te point out tuah ka duhmi cu zei si tiah a sui ah ṭhan ah sehzung pawl nih thil kan cawk tikah, seh kan cawk tikah, zei kan cawk tikah fanghra in kan cawk khawhmi hi kan cawkmi hi private sehzung le private sector nih cun fanga nak tam lo, fanga nak tlawm kan cawk khawh. Hihi hi ka hmuh khawhmi cu a si. Le cucu ka chim tikah cozah i rianṭuantu pawl, vuanci ṭhana pawl nih an ei tiah ka ti hrimhrim lo. A ruang cu procurement system ruang a si ding ka hmuh. Thil cawknak policy cozah nih a tuahmi hi mah ruang ah hin hihi a si rua ti ka hmuh. Na bia ka chim si ahcun thil pakhat thil hi cozah nih kum khat ah pathum pali cawk a duh. Company pathum pali nih an sok. An sok tikah anmah le anmah kha a pe dun a tuah i hi company ah hi company nih hi thil cawk a ti i company nih fanghra in a tun khawh komi thil kha fangkul in a tun. A dang nih khan 30 in an tun ve. Cu tikah cun policy ning in fanghra fangkul tun pa kha cozah nih a thim. Aa miakmi cu a karlak ah aa miakmi cu company pawl, tuinkung ṭhohkung company pawl an si. Le cu zong cu an i miak ve hau. Asinain an i miak hnga ding profit si awk a tlakmi phit in phit thai taw mu miak ding a tlakmi nakin a let tampi in an i miat tikah hin cozah i atu lio cozah i purchasing asilole procurement policy cu kei ka hmuh ning ahcun a karlak i company pawl rumnak thanchonak tha a pek ko rua tiin ka hmuh. Cucaah mah policy hi Pyidaungsu zong ah hin zeitin dah chim khawhnak rel khawhnak nei ning na ti ka duh. Sanain zeitin dah ka chim lai approach ka tuah lai timi cu tampi study tuah ve hau eh. Cu thil hna cu a biapi ngai ve si. I kha bantuk te si tikah khin private le cozah nih hin aa dannak cu cozah thana nih thil kan cawk tikah lelun hmuh tam tuk ti lai. Fawinak kan waste tam tuk. Private cu khi cici lilin an ti e voi bak in kan kal tikah tam tuk kan save. Mah te cu ka lungchung um cia cu mi sia na kal mi he pehtlai in cozah le private ka ṭuan mi thleidannak ka hmuh mi point pakhat te cu mah te cu a si. Ṭha tuk. I phundang deuh van kal usih law nangmah na konglam tawi kan ti la te kan ding ta ve law. Na chuahkehnak, na ṭhanliannak, ke na tuanbia tawi te kha na nu le pa ti bantuk khan kan chim kho hnga ma? Si. Keimah ka min cu Ṭial Ling a si i ka chuahnak khua cu Thlantlang peng Congthia a si. Le ka pa hi Upa Rang a si i ka nu hi Pi Dar hi a si. Le ka pa hi a chuahkehnak pupa cu Zathang Hrin Sangte chung kan si. Hi ka nupi nu hi Pi Biak Hnem Ku Lian a si. Ka nupi nu a pa cu Pu Zam Lian Surkhua a si i a nu cu Pi Zing Iang Hakha Farhual mi a si. Fanu fapa pathum fanu pathum le fapa pakhat Pathian nih thluachuah a kan pek. Cun cu vial cu keimah ka family kong he pehtlai in chim ning law a dang Oh si na siang na ngakchia te siang siang kainak cu cun ngan Congthia in tangli kong Hmawngtlang Middle School in tangliat kong le Hakha High School in 1973 ah kung ṭu pali te zong ka rak tanghra kong. Cun ka pe i Mandalay Art and Science University ti si. Atu Mandalay Tech mah ah khan ka kai i physics major in ka kai. 1977 ah BSc degree ka hmuh physics in. Cun master ka pe i 1982 ah MSc physics degree ka hmuh. Cucu ka siangkainak si i cun rian ka ṭuan hnu in 2010 ah Rangoon University ummi Human Resource Development Department nih an tuahmi Diploma in English timi Global English zong kha ka ong. Cucu siang ka kainak cu a si. Cun rian ka ṭuan chungah ram nih voithum tiang tinṭan kai dingin an ka thlah ve. Midang lakah cun tlawmte si ko lai. 1990-91 ah Japan ah JICA Japanese International Cooperation Agency nih kum khat kanmah medical equipment he pehtlai in training ah an ka thlah. Cun 1993 ah IAEA International Atomic Energy Agency nih Taluk ah thla thum nuclear electronic kai ah an ka thlah. Cun 2006 ah KOICA Korea International Cooperation Agency nih Korea zarh thum kan ti lai cu zarh li dengmang kha GMP Good Manufacturing Practice kai dingin an ka thlah. Cucu ramdang ah training ka kai cu a si. Cun ramchung ah cu um ko sala thawng si kan kai ti bantuk kanmah kan rian he pehtlai cun ramchung i kan kaimi te cu um pah len ka cu ka chim ti lai lo. Cun a karlak ah ka vun chim ṭhan si ahcun training bantuk rian bantuk in selaw 1996 in 98 ah cozah thlahnak in Orbis International Company Limited NGO ah thla 18 ka rak ṭuan. Cu NGO cu American neihmi si i charity organization si profit non-profit organization si i developing countries pawl ah kal in free eye treatment an pek. Mah cun biomedical engineer in thla 18 ka rak ṭuan. Cucu Kawlram si lo ramdang kha kan kal i cucaah cun ram zong kha Kawlra pi ah khan an kan kalpi i cucu free eye treatment pek ahcun INGO pakhat simi ah ka rak ṭuan bal. Cu vial cu ka rianṭuannak cu a si. Oh. Cu lawng si lo te tuan na van chim pah cang i rian na ṭuanmi pawl i a dangdang te na ṭuanmi cozah na ṭuan Si. chung lawng dang deuh pawl Cozah rian ka ṭuannak ka rak chim lai. deuh pawl Si. Oh, 1990 in Mungzua College ah demonstrator tutor kha physics department ah kum li ka ṭuan. 1985 January in medical research ah kaa ṭhial. Kaa ṭhialnak kong cu a hlan lio i PSSTB timi Public Service and Training Board timi Public Service Selection and Training Board timi atu PSC timi cabuai khi ka rak phi i Ka awn caah 1985 January in Rangoon ah kaa ṭhial. Medical Research Department ah kan an kan auhnak cu research officer in kan ti. Asinain engineer rian ka rak si. Mah ahcun vuanthok ring in kaa ṭhial i 1994 ah assistant director level in promotion ka rak hmuh. Ṭhan ah khuim zong ka rak ṭuan. Cun Korea le medical research nih joint in an tuahmi hepatitis B vaccine factory timi bibu timi kakuai chuahnak ka hin cozah in ka ṭhial. Ringkun ṭhiamṭhiam ah a si, medical research tang ah a si. I cucun kan sehzung cu vun chim ahcun sehhmuh nih an lak i 2013 December ni 15 in Assistant General Manager cun Deputy Director zong si. Mah pahnih hi aa chok i promotion in ka pek le Deputy Director na min chuak. Le cozah nih tihin a min an thlen tik khan pension ka lak ti khan Assistant General Manager post in pension ka lak. Mah pahnih kha a pahnih in ka tuai theo. Le mah ca cun mah khan factory ah khan kum kua medical research ah kum 19 cun cuta kum li ka tuan. Pension ka lak hnu in tlawmpal ka din i Silver Shine International Company Limited nih an neihmi pharmaceutical factory Sewa sehzung ah chief engineer in kum ruk ka tuan i atu cu ramkhel riantuan in ka rat cang caah March thla dih khan ka rian kha kaa ngol ve. Cucu ka riantuannak cu si. Tlamtling tein na kal tak cang. Ka kal tak cang. Atu zong hi ra hon ka ti. A ching pai ah ko ti lo ti. Le ka tuannak zong nih hin an ka dawt ve. Ka lawm ngai ka rian tuan lio ah ka lawm ngai. Cun te ramleng na luh chuahnak, nan khualtlawnnak le cun training na kainak khan na van chim pah na na share mi um ti maw? Oh, mah ka te pakhat chim ka duhmi cu ramdang ah thla 18 ka ṭuan tik kha ngai cun Asia mi pahnih lawng kan si. US lawng te an si cu England phun thar an tam. Pintit phat pahnih an um i mah ka khin Asia mi cu keimah le Philippine nurse ti bantuk a chel chang ah India in hei ti bantuk te kan si. Le ramdang mi khi nitlak lei mi he rian ka ṭuan tikah ka hmuhmi pakhat cu rian an i chiah bak lo annih cu. Cun rian an i ceng lo. Le mah ka rual cun kan ṭuan chungah hin kan boss director zong khi boss ti bantuk sir ti bantuk au an duh lo. Na bia kan director pa hi Ken Fola si Ken te na ka au ve. A hram tak cun sir ka ti le no le no ka ti. Le a sullam cu NGO rian kan ṭuan tikah charity organization rian kan ṭuan tikah kan ruang dih ti ka si. Le rian kan ṭuan tikah director pa zong nih a cawi ve kan cawi ve. Le ruang te rian kan ṭuan. Kha bantuk kan rian ṭuan kho selaw kan ram zong ṭhangcho lai ti ka zumh. Cun bawi an um lo director um lo ah rianṭuan hi ding a si ahcun kan hngak lo. Hlah lo kan kan ṭuan. Man kan hma kal ter kha bantuk kha kan Lairam le kan Kawlram hmang selaw cu a ṭha tuk hnga timi te hi pakhat te chim ka duh mi si. Si ahcun khi zatlang nun te social activity deuh pawl lei ah kal usih law khi te na cawlcanghnak tampi um ti kan theih i ka kan chim ko rih la ṭha tuk hnga. A tampi nih ti tik a tampi cu si lo ka pa rung pa. A si. Mangzua College ah ka mun chim ṭhan a si ahcun 1918 85 84 December tiang ka ṭuan tikah Chin National Day hi voi hnih kan tuah. University ah cu ṭang si tikah keimah le siangngakchia he kan hmunkhat ah kanmah nih kan tuahmi si Mungzua area ummi Laimi vialte kha Chin ram ummi ummi kan auh hna i Chin National Day voi hnih kan rak tuah. Mun ti ko cun keimah kha mah lio khan siam lei ka si ti kan keimah kha leader ka rak si ko fiang tein ka chim ahcun. Cun Rangoon ah 2000 1985 in ka rak ṭhial tikah hin ka hmuh tawnmi cu Lai Chitthet Bu timi a rak si. Lai Chitthet Bu an dirh zarh hnih ka phan. Lam an kaa tel colh ve. Kaa tel colh ve i Lai Chitthet Bu hi Lai Baptist Church um hlan ah kan harnak kan kan tonmi ah amah kha amah nih an kan tawlrelpi. Le 1992 in 94 tiang kha Lai Chet Bu ah khan Lai Chet Bu ah khan chairman zong rian an rak pek ve. Cun ovun ummi Lai Chet Bu kha a der a thau a der a der a thel a kai i biatak tein kan u le an rak tuah ṭhan i a vun nun tikah 2017 in 2016-17 kha vice chairman in ka ti 18-19 kha chairman ah rian an ka pek ṭhan. Cucu lumuzi kanmah Hakha peng Thantlang peng caah chim ka duhmi cu si. Le Hakha myone ti nan ti Lai chiat bu ti kan lo. Sanain Hakha peng le Thantlang peng huap in ṭuanmi rian si. Cu kan ka ṭuan cungah chairman ka si chungah ka hawi le kan dihmi rian pakhat cu Rangoon khua ah pe 40 a tung pe 40 a vang pe 40 simi inn tlakrawh in dot thum kan sak. 2019 na kum October 26 ah onnak puai kan tuah. Cucu zeicahdah kan tuah ti si ahcun Rangoon khua a phanmi Marsa mi a bik in zawtnak saupi ruangah ṭhutdirnak serem lomi caah free in an tlung. Atu zong an um ko. Biapik in cancer hna cu Laimi kan si tikah a thla in a kum leng hmanh um. Khana pawl kha free in an tlung. Le ihkhun phul kan chiah. Coka kan tuah piak hna. Miphu zong in um le kheng tling tein kan chiah dih. Le anmah nih cun anmah tein market ze na cawk i anmah tein a chuan. Lam kha zalong tein um ding kha kan duhmi si. Cun mizaw ca lawng si loin a bu in a rami chikkhat um duhmi zong nih a cung dot pi lawng ko i tlun khawh si. Free in tlunter kan tim. A hlun in kan pek ding kan lawm ko lai. Kate kha pakhat. Cun pahnihnak ah biaknak lei zong hi Laimi kan i then kho lo. Le ka chim tuan deuh ka chim bantuk khan ka ṭuan khawhmi cu cozah rian ṭuan bu in miphun caah ṭuan khawh a si ko rua ka timi cu biaknak lei tha kan pek in biaknak lei kap in kan miphun holh le kaa caah kan miphun kalchia caah zeitindah tiah ṭhanchonak kan tuah khawhmi zong khi Laimi ca rian ṭuan si ding ka hmuh. Cucaah cun LBC ah hin 1991 a si ka zong in hawinu te ka zul i upa dirhmun ah ninni tiang i isi ka si. Cun LBC ah hin cun mi cu kan tlawm i mihar a dar dar ti bantukin adun zimu ti bantuk zimu ti bantuk cun department chairman ti bantuk cu ka ṭuan pah len. Cun a bikin vice chairman voi hnih ka ṭuan, chairman hi voi hnih ka ṭuan LBC ah. Le cu zong cu keimah lei cun ka ṭuan ka ti tikah ka ti khawhnak um lo. Bu nih cun mipi pastor te nih an hei kan dawt caah khan rian a hlei in an hei kan khinh ka si ko. Ka ṭuan khomi zeitin um lai lo nain nuam tein ka ṭuan chungah hin keimah ka member pawl he keimah ka ṭuan ti hoi hen sarem tein kan ṭuan tin ka hmuh. Cun keimah zong cu 19 2018 ah khan innsaknak khan America ah in ka thlah i innsaknak zong hi tlamtling tein America an ummi kan unau hna nih an rak kan funh. Tlamtling ka ti tikah pakhat ummi cu Thlantlang le Hakha Thawng Fellowship Churches pawl nih hin zong nih hin Hakha nih tingza le 70 tinga an kan bawmh. Thlantlang nih ting 90 le ting riat an kan bawmh. Cu tikah cun inn sak ding kan duhmi phaisa nakin a hlei in an kan bawmh tikah hin kan i lawm hringhran. Hika hin bawmchantu Laimi zawnruahnak bawmchantu vialte an chung zongah hin a thar in lawmhnak bia kai ka mun chim ṭhan ka duhmi si. Si. Ni lawm tuk. Si ahcun a hal awk kan in theih deuh lomi te cun na siaherhmi zong a um lai i hal awk kan in theih lomi ah nangmah nih hi te cu chim ka duh ko timi um ahcun chim law cun si lo si la um lo zong le zapi sinah te siaherh biacah kan ti la cu. Si chim ka duhmi hi point in ka rak chim lai. Chim ahcun tampi lai caah pakhatnak ah kan mino hna sinah chim ka duh. Laimi kan mino hna kan peng kan kan mino hna skill person profession professional a sabakmi mino a zuam hna usih. Calo cun ka chim cia bangin kan Lairam ah human resource luh a hi tam tuk kan herh. Hi hi si ah hin kan i zuam hau. Le sianginn kai tikah degree hmuhnak pakhat lawng si loin a lenglei ka chuah tikah zeidah ka tuah khawh lai ka thiam mi hnga timi a zuam a si. A rauh hlan ah Lairam zongah investment an lut te lai. Mah tikah khan factory tampi zong te lai, mi kan herh te lai. Cu tikah kan Laimi si lo miphun dang an ṭuan ahcun investment tuah timi cu company nih a miat duh bantukin a hmun ummi area hna, a hmun ummi minung hna ṭhanchonak zong tha pek. Cu tha peknak cu rianṭuanmi an tam lai. Rianṭuanmi sinah khan an phaisa kan lut ve lai. Cucu ram ṭhanchonak zong tha pek ti cu kan hmuh. Cucaah cun kan mano hna um sawhsawh hlah. Um sawhsawh hlah zuam u. Khuazei ka zawn dah resource person ka si lai timi hi kan lungchung chia si pakhatnak. Pahnihnak ah kan mino hna cozah rianṭuan ah lut a si. Cozah rianṭuan kan luh lo si ahcun zung ah upa dirhmun ah miphun dang an ṭhut tikah kan nu kan pa hna holh thiam lomi hna an va kal tikah an har tuk. Cucun ṭhana pawng cungah hin kan miphun Laiholh holhmi miphun hi tampi um a si ti ka duh. Cucu kan mano nih tlawt lo tein hmailei ah a seh chih ti ka duhmi si. Cun pathumnak ah chim ka duhmi cu kan mipi sinah a si. I atu kum thong nih kum 20 ah kum 20 in kum 20 le kum nga ca rianṭuan ding palai an thim te lai. Party dang zong an ra lai, NL zong an ra te lai. Aho kan si lai kan thei lo. Cu tikah cun zeidang zeidang nakin kum nga chungah ahodah rian kan khinh ah kan ram caah kan miphun caah rian ṭuan kho duh lai timi hi hmuh khawh a zuam a zuam hna seh. Cucu si ahcun luhman ah hman u asiloah kan mipi caah ṭhatnak a chuak lai tin ka zumh. A dangdang kong kha cu second ah chia hna sehlaw khakha first priority ah khakha te kha zoh thiam hna seh ti kha sawm ka duhmi hna si mipi sinah. Cun Laimi hi rian kan ṭuan tikah a thok hi kan huam, pehzulh kan huam tawn lo. Good starting si i a hnu ah khan kan zaam cang le hi zong hi Laimi nih hrial cang usulaw timi ka duhmi si. Cun chim ding kha tampi ko lai nain cavial si selaw mipi sin biachah biacah ka duhmi cu a rauh hlan ah me nan pek lai. Nan pek tikah zei party zei party siah nan caah a ṭha bik lai timi pa kha a thim thiam u timi te kha a palh sual hlah timi te kha mipi sinah biachah ka duhmi si. Tampi kan ngei. Eh, ka lawm ve ka cang. Chairman voi hnih ka ṭuan, chairman hi voi hnih ka ṭuan LBC ah. Le cu zong cu keimah lei cun ka ṭuan ka ti tikah ka ti khawhnak um lo. Bu nih cun mipi pastor te nih an hei kan dawt caah khan rian a hlei in an hei kan khinh ka si ko. Ka ṭuan khawhmi zeitin um lai lo nain nuam tein ka ṭuan chungah hin keimah ka member pawl he keimah ka ṭuan ti hoi hen sarem tein kan ṭuan tin ka hmuh. Cun keimah zong cu 19 2018 ah khan inn saknak khan American ah in ka thlah i inn saknak zong hi tlamtling tein American ummi kan unau hna nih an rak kan funh. Tlamtling ka ti tikah pakhat ummi cu Thlantlang le Hakha Thawng Fellowship Churches pawl nih hin zong nih hin Hakha nih tingza le 80 tinga an kan bawmh. Thlantlang nih ting 90 le ting riat an kan bawmh. Cu tikah cun inn sak ding kan duhmi phaisa nakin a hlei in an kan bawmh tikah hin kan i lawm hringhran. Hika hin bawmchantu Laimi zawnruahnak bawmchantu vialte an chung zongah hin a thar in lawmhnak bia kai ka mun chim ṭhan ka duhmi si. Si. Na lawm tuk. Si ahcun a hal awk kan in theih deuh lomi te cun na siaherhmi zong a um lai i hal awk kan in theih lomi ah nangmah nih hi te cu chim ka duh ko timi um ahcun chim law cun si lo si la um lo zong le zapi sinah te siaherh biacah kan ti la cu. Si chim ka duhmi hi point in ka rak chim lai. Chim ahcun tampi lai ca pakhatnak ah kan mino hna sinah chim ka duh. Laimi kan mino hna kan peng kan kan mino hna skill person profession professional a sa bakmi mino a zuam hna usih. Calo cun ka chim cia bangin kan Lairam ah human resource luh a sin hi tam tuk kan herh. Hi hi si ah hin kan i zuam hau. Le sianginn kai tikah degree hmuhnak patlawng si loin a lenglei ka chuah tikah zeidah ka tuah khawh lai ka thiam mi hnga timi a zuam a si. A rauh hlan ah Lairam zong ah investment an lut te lai. Mah tikah khan factory tampi zong te lai, mi kan herh te lai. Cu tikah kan Laimi si lo miphun dang an ṭuan ahcun investment tuah timi cu company nih a miat duh bantukin a hmun ummi area hna, a hmun ummi minung hna ṭhanchonak zong tha pek. Cu tha peknak cu rianṭuanmi an tam lai. Rianṭuanmi sinah khan an phaisa an lut ve lai. Cucu ram ṭhanchonak zong tha pek ti cu kan hmuh. Cucaah cun kan mano hna um sawhsawh hlah. Um sawhsawh hlah zuam u. Khazei ka zawn dah resource person ka si lai timi hi kan lungchung chia a si pakhatnak. Pahnihnak ah kan mino hna cozah rianṭuan ah lut a si. Cozah rianṭuan kan luh lo si ahcun zung ah upa dirhmun ah miphun dang an ṭhut tikah kan nu kan pa hna holh thiam lomi hna an va kal tikah an har tuk. Cucun ṭhana pawng cungah hin kan miphun Laiholh holhmi miphun hi tampi um usih ti ka duh. Cucu kan mano nih tlawt lo tein hmailei ah a seh chih ti hi ka duhmi si. Cun pathumnak ah chim ka duhmi cu kan mipi sinah a si. I atu kum thong nih kum 20 ah kum 20 in kum 20 le kum nga ca rianṭuan ding palai an thim te lai. Party dang zong an ra lai, NL zong an ra te lai. Aho kan si lai kan thei lo. Cu tikah cun zeidang zeidang nakin kum nga chungah ahodah rian kan khinh ah kan ram ca, kan miphun ca rianṭuan kho duh lai timi hi hmuh khawh a zuam a zuam hna seh. Cucu si ahcun luhman ah hman mu asiloah kan mipi caah ṭhatnak a chuak lai tin ka zumh. A dangdang kong kha cu second ah chia hna selaw khakha first priority ah khakha te kha zoh thiam hna seh ti kha sawm ka duhmi hna si mipi sinah. Cun Laimi hi rian kan ṭuan tikah a thok hi kan huam, pehzulh kan huam tawn lo. Good starting si i a hnu ah khan kan zaam cang le hi zong hi Laimi nih hrial cang usih timi ka duhmi si. Cun chim ding kha tampi ko lai nain cavial si selaw mipi sin biachah biacah ka duhmi cu a rauhhlan ah me nan pek lai. Nan pek tikah zei party zei party siah nan caah a ṭha bik lai timi pa kha a thim thiam u timi te kha a palh sual hlah timi te kha mipi sinah biachah ka duhmi si. Lungam tampi kan ngei. Eh, ka lawm ve ka cang.